Cześć, z tej strony Mariusz. I Agata z Okiem Plecaczka. Zapraszamy na pierwszą jazdę w tym sezonie nowym nabytkiem GSM-R 1300 w wersji Adventure w kolorze Triple Black. Motocykl dotarł do nas 24 w piątek z Łodzi. Dojechał na lawecie i dzisiaj rozpoczynamy pierwszą jazdę testową. Spróbujemy podzielić się z Wami wrażeniami z tej jazdy. Troszeczkę pokomentujemy, jak to wygląda. Nie będziemy porównywać z RTEC-iem, a jedynie takie wrażenia na gorąco. Dodam, że dzisiaj jest niedziela, 26 stycznia, czyli 2 dni po odbiorze Heksy, bo tak się zwie nasz motocykl. Zresztą każdy motocykl, każdy samochód ma swoje imię. Ten został Heksą. Dobra, będziemy po raz pierwszy tankować tego potwora. 30 litrów. Zobaczymy, ile wejdzie. Dobra, postawię go na centralce. Dobra. No i próbujemy. 95. Nie lecimy. Chyba to będzie najbardziej pojemne tankowanie, jeśli chodzi o motocykl. RTEC to 24 litry. A tutaj zobaczymy, ile wejdzie. Może trochę więcej. Przy okazji też zresetujemy liczniki i zobaczymy, jakie będzie spalanie. Wiadomo, że motocykl jest na dotarciu podczas pierwszych kilku kilometrów, dokładnie 1000. Przekroczyliśmy już 20 litrów. Dalej żłopie. O, już chyba pierwsze odbicie było. Tak, ale dolejemy do końca. Dobra, mamy prawie 27 litrów, to i tak rekord, jeśli chodzi o tankowanie motocykla. Dobra. Musimy zapłacić jeszcze i ruszamy dalej. Mogę? Mogę jechać, tak? Dobra, to ruszamy. Zatankowani pod korek. Ruszamy. Mamy 11 stopni, tak podsumowując. Ponad 27 czy 6 litrów. No, sprawdzimy później. Weszło. Skrzynia automatyczna, ASA. No na razie uczę się w manualu, czyli zmieniam sobie biegi za pomocą dźwigni nożnej. Komputer dostaje wtedy sygnał do tego, żeby przełączyć czy wbić wyższy albo niższy bieg. Później jak będzie troszkę czyściej na drogach, no zaczniemy używać tej wersji automatycznej, będziemy testować. Staramy się podjechać, zrobić jakąś sesję zdjęciową. Oczywiście testujemy też po raz pierwszy Mic Mini w połączeniu z kamerką Action 4. Już wczoraj stwierdziliśmy, że chyba będziemy musieli kupić Action 5, bo tam można nagrywać 2 mikrofony, ale na dzień dzisiejszy wykorzystaliśmy mikrofony
Mike tu i przewodowo podłączyliśmy Agatę. Także później zobaczymy, co z tego wyjdzie. Moje pierwsze wrażenia? Na pewno siedzisko jest wygodne. Fakt faktem nie jest tak szerokie, że mi cała pupa wchodziła na nie, natomiast wygodnie się siedzi. Trzymaczki są dość ergonomicznie zrobione. Można się chwycić. Pomimo tego, że nie mam oparcia jeszcze na kufrze z tyłu, to spokojnie mogę się opierać o, Kufer. tak powiem, kufer, tak? Nie przeszkadza tu żadna śruba, nie przeszkadza tu żadne zgięcie czy wystające elementy kufra. Więc to jest fajne, że póki nie mam tego oparcia, mogę swobodnie jeździć i się nie przejmować. No, ochrona przed wiatrem, w tej chwili jedziemy około 80 kilku na godzinę. 86. Uważam, że 86. No, uważam, że trzeba będzie pomyśleć jednak nad wyższą szybą, ewentualnie deflektorem, bo ta ochrona przed wiatrem nie jest taka super, jakiej bym oczekiwała. W związku z tym, że to jest styczeń i te wiatry też jeszcze inaczej wieją, to może się okazać, że latem będzie całkiem znośnie. Natomiast w tej chwili mieliśmy nie porównywać, no ale porównuję nawet choćby do Tygrysa. No tak, bo do RTK nie ma co porównywać, bo to zupełnie inna budowa Inny rodzaj. motocykla. Tak. Natomiast w porównaniu z Tygrysem, no to jednak tam miałam troszkę ciszej. Tam też wyżej siedziałam, bo widziałam to, co się dzieje przed tobą, czyli kask kierowcy miałam troszkę niżej. Tutaj mam na wysokości idealnie oczu, więc żeby widzieć, to się muszę wychylać. No, nie przeszkadza mi to w żaden sposób. Więc też na pewno troszkę niżej siedzę, więc ta ergonomia też jest inna. Tam było wyżej i było ciszej, no tu jest niżej i jest głośniej, więc wydaje mi się, że trzeba z tą szybą coś pomyśleć. No zobaczymy, co rynek zaoferuje, bo tak naprawdę na tą chwilę, pomimo że motocykl jest już na rynku od, o ile się nie mylę, października, no to akcesorii w dalszym ciągu no jest jak na lekarstwo. Coś tam się pojawia, ale nie są to jakieś duże ilości. Z szyb widziałem, że coś na pługu na tą chwilę, coś z Giviego. Natomiast nie są one tak wysokie porównywalnie z tą najwyższą, która tutaj jest zastosowana z BMW. No co też mogę powiedzieć, wiem, że miałam nie porównywać, natomiast siedzisko jest bardzo fajnie się do niego kleją spodnie motocyklowe, nie jeżdżę tak jak na RTK-u. Na RTK-u jednak bardziej się przesuwa mi też materiał ma zupełnie inną strukturę tutaj. No, więc bardzo duży plus dla kanapy i materiału, bo jest i wygodny, i nie przesuwa się przy hamowaniu. Jestem wręcz taka przyklejona do niego. I to właśnie bym oczekiwała, bo na RTK to Natomiast jeszcze. tutaj jeszcze dodam, bo z nowości jest to automatyczne opuszczanie, podnoszenie. Ono już pojawiło się w R1300 GS. Podczas jazdy na razie tego nie odczuwam. On podnosi się o 30 mm. Jest tylko wskaźnik tutaj w tym miejscu, mam nadzieję, że będzie widać, który wskazuje, że teraz jesteśmy podniesieni. On przy około 50 na godzinę idzie w górę, poniżej 30 się obniża w dół. Tak, żeby swobodnie móc się zatrzymać, podeprzeć. Przyznam szczerze, że bez obciążenia z tym podniesieniem, no to ledwo palcami sięgam. Także nie czuję się zbyt komfortowo w tym momencie. Ale nie jest to odczuwalne póki co, jak to się podnosi, obniża. Na pewno przetestowałem już ułatwienie wstawiania na stopkę centralną, to gdzieś tam pomaga. Teraz powiem Ci szczerze, że nie pamiętam, jak się tam dojeżdża od tej strony, ale sobie przynajmniej pojeździmy tak
troszeczkę. Oczywiście powolutku, bo raz, że mamy niedotarte opony nowe, przyjechał do nas z przebiegiem 2 km, także wiadomo, że trzeba dotrzeć. Też nie szalejemy do tego pierwszego przeglądu. No i też jest jeszcze dużo piasku na drodze, także nie chcę zaliczyć jakiegoś paciaka. Teraz może jeszcze powiemy, bo część z Was będzie zainteresowana, skąd zakup motocykla, skąd to się w ogóle wzięło, bo jak pamiętacie, wcześniej potrzebowaliśmy 3 lat, żeby spróbować zmienić Tygrysa. Testowaliśmy przeróżne motocykle, natomiast tutaj byliśmy na premierze. Tak jak wspomniałem, że później wstawię gwiazdkę, czy to był październik, czy listopad, bo już teraz nie jestem pewien. Pojechaliśmy to oglądnąć do BMW Sikora w Bielsku-Białej. I takie mieszane uczucia mieliśmy z początku. Ekscytacja, ale też mieszane uczucia, że może na wiosnę sobie pojeździmy, zobaczymy, czy ten motocykl jest dla nas, może zakupimy go. No tak gdzieś tam krążyło nam to wokół po głowach. Tak, i oczywiście dobrze tutaj Agata podpowiada, że ja też odbyłem jazdę testową też wersją z automatem, bo to od razu na dzień dobry były takie wersje dostępne u dealera. No ja się zakochałem, bo jeździłem NC-kiem wcześniej parę lat z automatem, więc dla mnie to jest na pewno odciążenie, tak? Można sobie skupić się na oczywiście drodze, to pierwsze, ale podziwiać bardziej widoki, nie trzeba skupiać się na wachlowaniu sprzęgłem. Mamy wolną tutaj rękę, sprzęgła nie ma. No ale na razie bawię się, tak jak mówię, nożnie, ale to gdzieś tam w głowie na pewno dla mnie jest to wygodniejsze. I w grudniu narodził się pomysł Maroka z waszymi znajomymi. I może resztę dopowie moja żona. Narodził się pomysł Maroka w kwietniu 2025, aby wyjechać, nadać z Polski motocykl, odebrać w Maladze, no i z Malagi już później promem prosto do Maroka się dostać. Plan kolega stworzył, trasy, w sumie dzięki mu za to. I plan obejmuje również przejazdy jakimiś tam trochę szuterkami, może kawałkiem pustyni, może coś tam. No i w tym momencie ten AirTag nasz nie za bardzo się na to nadaje. No możesz kontynuować. Dobrze. Ten nasz AirTag się za bardzo do tego nie nadaje. No i powstał dziki pomysł. Ja Mariuszowi mówię, to wiesz co, zamów GS-a i spróbujemy. Także to był zakup, bym powiedziała, taki trochę na wariata. Ja dodam jeszcze, że Agata poza siedzeniem, wiadomo, w salonie, jeszcze w spódnicy bądź sukience, to teraz mnie Agata poprawi, chyba spódnicy. Tak, Spódnicę przesiadła miałam, się w tak, spódnicy i bez jeżdżenia, I to było wszystko. można powiedzieć, takiego siedzenia w ciuchach motocyklowych, bez jakiejś pierwszej jazdy. Mówi Mariusz, szukamy motocykla, no i tak naprawdę zamawiając nie ma szans, żeby on był dostępny od ręki, więc wyszukaliśmy salon w Łodzi. Tutaj serdecznie też pozdrawiamy. BMW Premium Arena w Łodzi na Włókniarzy 48. Motocykl kupiliśmy online tak naprawdę, później pojechaliśmy kopnąć go w oponkę i tak oto jest. Przyjechał, tak jak mówiliśmy, 24 stycznia i teraz się nim cieszymy jako pierwszą jazdą. Jeżeli macie jakieś pytania, my tutaj sobie staniemy na sesję zdjęciową. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszamy do komentowania.